Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau. Cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nim no kuv tham lus li no rau nej, hnub no yog lub 9 hli ntuj hnub 25 os. Kuv yog Dr. Vam Huas na. Nej cov uas tsis tau nias subscribe thiab los yog thawj zaug zaum no nej los ntsib kuv nyob hauv no na, thov nej pab nias qhov subscription thiab pab nias lub tswb tej ntawd rau kuv na. Kuv hais rau nej hais tias tam sim no YouTube nyiam lawv cov uas muaj neeg subscribe ntau ntau thiab nias tswb ntau ntau xwb os. Ho peb cov uas tsis muaj neeg nias no ces ua mus ua tuaj ces ntshai YouTube yuav muab peb tso zuj zus thiab na. Es kuv tham li no rau nej, kuv los tib yam nkaus thiab kuv ces kuv cov lus kuv tham no mas yeej yog ib co lus Hmoob xwb thiab, tiam sis mas nws kuj yeej tsuas haum ib co kwv tij neej tsa Hmoob uas laus li peb sawv daws xwb. Lawv cov hluas ces lawv txawj tham lawv lwm yam lawm. Ces yog li ntawd ces lawv yuav tsis mloog thiab, ces yog li ntawd kuv cov neeg los nws yeej pheej yog cov phej ej nas ej xwb, ces lawv sawv daws yeej pheej rov qab mus teb chaws Nplog ua ntu zus thiab na, ces kuv cov neeg tsawg zuj zus lawm thiab es kuv muab tham li no rau nej. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag ces kuv los nyob qhov no ces kuv los mus tham kom peb tsis txhob yuam kev, peb tsis txhob raug dag, vim hais tias lub ntiaj teb no muaj neeg ua lag ua luam xwb, muaj neeg sib txeeb hwj chim xwb, muaj neeg sib txeeb nom, sib txeeb noj, sib txeeb haus xwb. Kuv txoj hauj lwm yog kuv tuaj tham kom peb paub, peb pom thiab peb hnov hais tias lawv ua dab tsi. Tej yam zoo koom nrog peb mam koom, qhov hais tias qhaub qhab thiab o qam nrog lawv no peb yuav tau ceev faj. Tsam daig caj dab thiab daig ko taw ces peb tawm nyuaj na. Yog li ntawd os, mas xuab ntau mas kuv xav kom peb txhij pob ntoo, nce saum pob ntoo saib xwb, rau qhov hais tias peb twb tsis nyob rau ntawm tus laj kab es lawv ua rog sab nraum ub nraum no, peb nyob saud saib ne. Hnub no peb tawm nyob Amelikas teb, los yog nej cov nyob rau Laus, nyob rau Thaib teb, nyob Viaj Nam, nyob cov no lawm. Ces yog vim li ntawd lub ntiaj teb no luag yuav sib txeeb noj, sib txeeb haus, sib txeeb hwj chim. Lawv yuav sib txeeb saib leej twg daim nyiaj muaj nqis dua, leej twg tus GDP los yog leej twg khwv tau nyiaj ntau dua nyob rau xyoo tuaj no no na. Ces yog li ntawd xwb os, es kuv los tham no kuv los nyob qhov no tham no rau peb sawv daws na. Ces nyob rau sab teb chaws Asia mas kuv thwm hais tias Nyij Pooj yog ib lub teb chaws tseem ceeb, ces kuv mus pib hauv Nyij Pooj tuaj mus. Nyob rau ntawm Nyij Pooj ntawd no mas Amelikas kuj tseem ceeb rau Nyij Pooj thiab Nyij Pooj kuj tseem ceeb rau Amelikas. Ces nej yeej hnov hais tias President Trump yuav tuaj mus rau hauv Kaus Lim Qab Teb, tuaj mus koom koom pab xum APEC, dhau li ntawd yuav tuaj ntsib pas thas pas thej Xi nyob hauv teb chaws Suav na. Tab sis mas Trump kuj sawv ua kaj lub caij Trump tuaj ntawd, Trump yuav nres, lawv hu ua stop or visit, los yog mus yiam yam uas koom Tokyo no na. Tsis paub hais tias yog thaum nws tuaj es nws xub ntsib Tokyo tas nws mam tuaj rau hauv Kaus Lim Qab Teb pob, los yog hais tias thaum nws twb mus hauv Kaus Lim Qab Teb tag nws rov qab los es nws mam mus rau hauv Tokyo. Qhov tseem ceeb tiag ces Nyij Pooj yeej yog Amelikas ib tug phooj ywg zoo, lawv hu ua Japan is America's major partner, yog tus major partner no. Tsis tas li ntawd los yog ib tug trade partner thiab, tseem yog ib tug security partner thiab no na. Ces lub qhov maj khoom, lub kev lag luam thiab cov no muaj phua phas tag nrho. Ces President Trump yuav tsum nres hauv Nyij Pooj los yog yiam yam Nyij Pooj zaum nws tuaj rau Asia ntawm lub 10 hli ntuj no no na. Number 2 no mas Kaus Lim Qab Teb tus president mas hu ua Lee no na, mas nws tuaj tham lus nyob rau hauv koom haum UN, mas nws tuaj xab nawm peb tug npe ntawv nyob rau hauv koom haum UN. Tus ib mas yog hu ua tus E, mas nws sawv cev rau lo lus hais tias exchange no no na. Tus ob mas yog tus N, mas sawv cev rau lo lus hais tias normalize. Exchange no mas yog sib pauv na, normalize no mas kho txoj kev phooj ywg kom zoo li qub na. Ces npaj no uas tus D no mas nyob rau ntawd ces nws sau tus D os. Ces npaj no ces denuclearization, ces npaj no tsis pub muaj pramanu no na. Ces nws xab nawm peb tug ntawv no es nws yuav khab nyaim thiab yuav ua phooj ywg mus rau Kaus Lim Qaum Teb no. Rau kuv xwb ces kuv xav tias yog no qaib qua ntxov sawv lig na yog no na. Niaj hnub no Kaus Lim Qaum Teb twb muaj pramanu tas, koj mus tham pob ntoos li no dab tsi? Qaib qua ntxov sawv lig, Kaus Lim Qaum Teb no na, nws tsis muaj pramanu kiag, nws yuav tsum muaj 60 rau 120 lub lawm na. Thaum Trump los zaum ib, Trump twb muaj phem yuav siv 80 tawm lub pramanu tua Kaus Lim Qaum Teb na. Ces yog li ntawd no Kaus Lim Qaum Teb no, yog kuv nyob hauv Kaus Lim Qaum Teb ces kuv muaj lub sij hawm tau 4 xyoo uas Biden los ua ntawd ces ib xyoos twg no kuv tsim ua tsis tau kiag los kuv ua kom tau 12 lub na. Ces yog li ntawd ces npaj no 4 xyoos ntawd kuv yuav tsum tau phaj mas 48 rau 50 lub na cov yawg. Yog ua President Lee nyob hauv Kaus Lim Qab Teb no mas thiaj yog tseem qaib qua ntxov sawv lig na, ok. Number 3 no tham me ntsis mus rau hauv India. Nyob hauv India mas kuv tham raws li daim nas xwm phim hu ua Hindustan no na. Mas daim nas xwm phim hu ua Hindustan no mas nws kuj sau zoo thiab, nws kuj sau hais tias, well, wb yuav pom hais tias yawg Modi thiab Trump nkawd yuav sib ntsib tsis ntev tom ntej no no na. Mas nkawd sib ntsib qhov tsis ntev tom ntej no no mas hais tias vim yog txoj kev phooj ywg ntawm India thiab America. Rau qhov tias tsov rog nyob rau pem Ukraine yuav tu los yuav tsum yuav phaj India no na. Tsov rog ntau yam tam sim no Trump thiab Amelikas muaj yuav tsum phaj India, tsis phaj tsis tau no. Ces tam sim no mas hais li ces Trump lawv kuj offer, lawv kuj tau tham hais tias lawv yuav nrog India sib ces las cas lub uas Kashmir, Rau qhov tias tam sim no mas India no muab Kashmir coj muab txoj cai uas Amelikas thiab Israel siv nyob rau hauv uas cov Palestinian ntawd coj los siv rau cov neeg Kashmiri na. Ces yog vim li ntawd no ces lawv xav pab no tab sis India tias no, peb tsis toob kas leej twg tuaj ces los cas no na. Ces yog vim li ntawd no ces qhov no tas li ntawd es kuv muab tham li no rau nej. Ces lawv tseem cia siab tias li cas los Trump thiab Modi yuav sib ntsib rau wb pom no. Mas tsis paub hais tias yog li ntawd nkawd yuav sib ntsib thaum lawv mus rau hauv Kaus Lim Qab Teb APEC pob, los yog hais tias nkawd tawm lwm lub caij, ces lawv yuav sib ntsib li cas los yog thaum Trump yuav mus rau Asia zaum tuaj no na. Number plaub no tham me ntsis mus rau ntawm Kaus Lim Qaum Teb. Hais txog Kaus Lim Qaum Teb no mas nws kuj, kuv tham me ntsis hais tias los txog rau hnub lub cuaj hli ntuj hnub vas thib 23 no, lub vas thib ntawm cuaj hli ntuj 22, 23, 24 no no ces Vib Thab Nyub Xiam Amelikas na, Voice of America Radio thiab TV ntawd na, lawv rov qab qhib thiab lawv tau kaw lus broadcast xa mus rau pem Kaus Lim Qaum Teb li qub lawm na. Nej twb hnov hais tias thaum peb xaiv tau President Trump thiab tsa Trump tsa tau thaj Marco Rubio, nkawd muab cov uas nim no program es mus rau hauv Vib Thab Nyub Asia Series pom Vib Thab Nyub uas Xiam Amelikas no kaw tag tib si lawm. Ces yog li ntawd tam sim no Kaus Lim Qaum Teb lub ces qhib lawm na, pab uas ua hauj lwm nkag mus rau Kaus Lim Qaum Teb na, es kuv muab tham li no rau nej. Number tsib no tham me ntsis mus rau Pakistan. Hais txog Pakistan thiab Amelikas no ces qhia ncaj rau nej hais tias hnub no na, cuaj hli ntuj vas thib 25 yog hnub Thursday, President Trump yuav ntsib nrog Pakistan tus Prime Minister yawg Sharif thiab Pakistan tus thawj tub rog na. Lawv cov no yuav sib ntsib nyob rau tim Washington DC, tim Trump hoob kas no. Es kuv muab tham li no rau nej, cov nom tswv no ib txhia tuaj rau Amelikas teb zaum no kuj yuav tuaj koom pas xum UN thiab na, ces yog li ntawd tham me me li no rau nej. Number rau no mas tham txog Philippines. Nyob rau hauv Philippines ntawd no mas hais li ces House panel no lawv tau nug yawg Marco Rubio hais tias ua li cas lawm hais txog ntawm npa ham Philippines. Tam sim no lub nyiaj txiag yuav muaj li cas mus rau no ces hais tias tam sim no ces lawv yuav tau muaj ib daim appropriation bill xa mus rau hauv, es lawv yuav xa nyiaj mus xoom xwm Philippines no lawm, rau qhov hais tias hais li ces Suav tau tawm tsam Philippines hnyav nyob rau nram South China Sea, ces yog li ntawd lawv yuav tsum muaj nyiaj thiab muaj neeg lawv thiaj li pab cawm tau Philippines no na. Number xya no mas tham me ntsis ua mus rau Myanmar na, teb chaws Phab Mab na. Hais li ntawd no ces lawv cov uas no nyob rau phab nej human rights ntawd na, lawv tau los mus tawm tsis txaus siab na, tsis txaus siab rau qhov hais tias hais li ces cov uas thab ham Akala ntawd na, lawv tau ntes ib tug nav khauj, tus no mas yog nav khauj poj niam lub npe hu Mundra no. Mundra no mas hais li ces nws yog ib co nav khauj nyob rau ntawm ciam teb sab tom no, ces nws kuj mus muab khauj txog rau pem lawv cov Akala ces lawv kuj muab nws ntes qhov rau pem tsis pub nws los lawm. Mas tiag tiag ces ntiaj teb no tsis xav pub kom tej pab tub rog twg ntes nav khauj li ntawd no na. Es kuv muab tham no rau nej. Number yim no tham txog teb chaws Thaib na, teb chaws Thaib mas ob peb yam na, kuv los tham no rau nej sawv daws. Number ib, xas dees kev tu siab pom hais tias Bangkok no tau muaj ib lub niag qhov zawj, tab sis mas kuv ntsia thaum uas nej pom zawj tag nrho ntawd poob rau hauv muaj ib tug kav raj dej na, Tus ntawd mas tej zaum yog tus kav dej khib nyiab na, phaj hauv, ces ntshai nws tawg lawm ces lub xeej haus ntawd thiaj li loj npaum ntawd. Es kuv tham me ntsis li no rau nej thaj tsam ntawm uas lub qhov xeej haus ntawd ces peb sawv daws yeej mus mus txog ntawd thiab os, kuv hais rau nej os. Number ob, ces kuv muab piav me ntsis rau nej hais tias Ragasa lub khaub zeeg cua uas los tab tom yuav raug rau, los raug rau teb chaws Thaib, teb chaws Laus nyob rau hnub vas thib 25, 26 thiab 27 txog ntua 28 ntawd na, yog ib lub khaub zeeg cua loj tshaj plaws. Yog vim li ntawd peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, nej sawv daws txhob pab maj na. Nej yeej meem muab nej tej khoom noj, tej tsheb zoo tej ntawd ua cas tso rau qhov siab kom dej tsis txhob nyab. Nej twb nco qab hais tias yog vim li cas peb sib tw nce rau pem roob lawm. Vim lub neej thaum ub peb nyob rau dej dag, tsis pom dej dag siab tsis nqig ces ua ua ces lawv tuaj muab tej niam tej txiv tej pog tej yawg tua tag lawv txeeb dej dag lawm ces niaj hnub no peb los nyob li no. Tam sim no txhua xyoo dej dub dej nam rov qab los nyab sawv daws. Peb ib txhia yeej nyob nruab tiag lawm tiag tab sis mas kuv hais rau nej ceev faj, es cov no tam sim no twb tsis zoo li thaum ub, tam sim no peb pom lawm ces qhia rau nej ceev faj txuag yus txoj sia na, ok. Tsis paub hais lo twg rau nej tab sis nag loj heev vim tias lub khaub zeeg cua no loj, nws nqus tag nrho cov huab nyob rau ib cheeb tsam ze tim nej coj los mus ua nag pov rau nej lawm. Ces npaj no uas number peb, hais txog txhawj txog cov neeg Thaib raws li pom, ces nyob rau tom ciam teb txawm tias ntuj los nag loj npaum no los ciam teb Khab Mem thiab Thaib phom nrov plij ploj thiab. Ces muaj ib co pej xeem Thaib los yuav tau ua phooj ywg thiab tab sis mas kuv hais rau nej hais tias lub teb chaws Thaib yeej muaj kev pab cuam zoo zoo, txawm tias yus tau ua phooj ywg muaj kev sib ua rau cov neeg uas nyob tsis tau rov qab mus rau tom lawv cov vaj tse tau khiav ua phooj ywg rau qhov twg los lav thab npam muaj nyiaj txaus txaus los yug nej sawv daws txaus txaus es txhob nyuaj siab na. Number cuaj no tham me ntsis txog rau hauv Vietnam. Vietnam tuaj koom koom pas xum UNGA khab thib 80 nyob rau tim New York, New York no yeej yog ib qho zoo. Tuaj zaum no lawv kuj tau tuaj ntsib tus thawj coj nyob rau hauv koom haum UN yawg Antonio Guterres. Nws kuj tau los qhuas txog Vietnam txoj hauj lwm, los yog lawv hu ua the Vietnam role. Tsis tas li ntawd los lawv kuj tau los qhuas txog Vietnam qhov contribution, Vietnam txoj kev txhawb pab koom haum UN li cas ntawd na. Ces lawv kuj muab cov no coj los tham tag ces lawv kuj piav txog nej twb paub tias sawv daws cov teb chaws yeej muaj ib lub hom phiaj, nyias muaj nyias lub hom phiaj nyob rau tom ntej no hais tias 2030 lawv yuav phav thab nas li cas ces Vietnam lawv hais tias Vietnam yeej tseem mus yuav txog lub hom phiaj no na. Mas li cas los Vietnam yuav tsum caum tau nws lub hom phiaj no. Number 10, number 10 no kuv los tham me ntsis txog Cambodia. Hais txog ntawm Cambodia ntawd no mas kuv los tham me ntsis rau qhov hais tias lawv kuj tau los mus muab tso tawm nyob rau hauv uas The Nation nyob hauv Thaib teb na, Thaib daim nas xwm phim na. Mas Thaib daim nas xwm phim ntawd mas nws kuj los sau me ntsis hais txog Thaib thiab Cambodia txoj kev tsis sib haum xeeb nyob tom ciam teb na. Ces yog vim li ntawd no mas raws li hais no ces nyob tom ciam teb ntawd nws kuj yeej tseem muaj npa ham thiab na. Qhov tseem ceeb tiag ces yog tsov rog tus no mas tiag tiag Thaib yuav tsum tso Cambodia 18 tus tub rog uas Thaib ntes tau ntawd rov qab. Vim hais tias yog tsis tau tso no mas yeej txhais tias tsov rog tsis tau tus no. Ces cia saib lawv khab nab border committee sib ntsib li cas mam tham rau nej na. Ces number 11 no tham me ntsis mus rau nram lub teb chaws Malaysia. Hais li ces Malaysia no mas lawv tso ib yawg lub npe hu ua Mohamad Hassan no coj Malaysia delegation tuaj koom koom pas xum UN khab thib 80 nyob rau tim New York, New York. Ces lawv pab no tuaj ces lawv tuaj txog ces lawv kuj yuav nyob mus txog ntua rau hnub Sunday. Ces lam caj hais tias lawv sib tham ntawm Thursday mus txog ntua rau Saturday ntawd tag ces lawv mam li tig ntiag rov qab mus vaj mus tsev no na. Es kuv yog Doctor Vam Huas, kuv tham no rau peb sawv daws, nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.